Ŋa meŋ be keriŋ foolaalu, ŋa i bee kontoŋ, moo wo moo be daabadandiŋ, lamoyirilaalu mennu be radio to, mennu be jiibeeroo la, ŋa bee kontoŋ. Yaa, Amadou, ŋa niikuyaa soto, like, deportation o ɲiŋ keeɲaa la. Haa de. Because niŋ i naata a jiibee Gambia diŋolu siŋ, a siyaa baata le, meŋ ye a loŋ ko Ala la luŋ wo luŋ deportation o le be naa kaŋ Gambia diŋolu kaŋ. So, i naata German jiibee, i naata Italy jiibee, Gambia diŋolu fanaŋ dammaa maŋ ke banku diŋolu ti mennu ye a loŋ ko i be jaŋ. So, bari bandi banku koteŋolu be jee, bari niŋ i naata deportation olu jiibee, semboo be laariŋ Gambia le kaŋ baa. Semboo be laariŋ kaŋ, so, naata jiibee le fanaŋ na mansakundaa maŋ tara kata ke kaŋ jee. Haa de. Ka deemaari ke kaŋ jee, ka fondinkewolu deemaa noo a kono. Because niŋ i naata jiibee jaŋ, fondinke jamaa le be jaŋ, mennu ye a loŋ ko i ka tara laariŋ banta le. Because i buka haajuu laa i la buŋ kono, niŋ i ye laa buŋ kono, i ka naa i nooma le. Because nte faŋo la buŋ kono nene naata moo muta jee, suutoo talaŋ 4 subaa. Aduŋ a maarii be n jiibee kaŋ jaŋ, bari Ala ye a la manta beŋ, i naata ate muta, i ye a samba le, i ye ate samba Italy le, i maŋ naa murundi Gambia. I maŋ naa murundi Gambia. Ndeysaan. Yaa, i naata ate murundi Italy. So, ate ye Ala tentu wo la, bari so, yaa, niŋ doolu be jee, i naata i muta ka i samba Gambia, Amadou, niikuyaa wara baata. Wallahi, wallahi, wallahi. Yoo, so, ŋa kumandiroo ke government le, because ŋa leetaroo safee le nuŋ through parliament, ŋa leetaroo safee le vice president o ye, ŋa leetaroo safee le president o ye, ŋa leetaroo safee le niŋ parti doolu bee, bari feŋ te jee, Pa Modou, meŋ ye i dankuŋ na. Kiliŋ, ali ye ɲiŋ leetaroolu meŋ bee safee, i maŋ ali jaabi? Moo mundiŋ maŋ n jaabi. Bari ali la leetaroolu, ali ye a confirm le ko leetaroolu futata le? UDP ŋa a confirm Talib, a ko, Almami Tall, a ko ate le, a ko a ye Tall, a ye leetaroo je, wo le fo n ɲe. So GDC fanaŋ, Mama Kandeh fanaŋ reply wo le ke la, a ye leetaroo je, i be a jiibee la, i be meŋ ke noo la jee. Député buŋ, ŋa leetaroo safee jee le, the same thing. Wolu maŋ n jaabi faŋ, president office faŋ, wolu maŋ n jaabi. N maŋ a loŋ feŋ wo feŋ be jee. So ŋa katoolu ke le puru dialogue ke noo, niŋ i te kacaa noo ɲaameŋ, ŋa a jiibee problème o meŋ ye a loŋ ko i be problème olu solve noo la ɲaameŋ, bari mansakundaa maŋ n danku, mansakundaa ye n fili jee le. So, niŋ i naata a jiibee jaŋ, kayitoo be doolu bulu le, tooɲaa lemu. Bari Italy faŋo saayiŋ, Pa, niŋ i naata a jiibee Italy faŋo, Italy be i la kayitoolu le faŋo buusi kaŋ moolu la saayiŋ. Italy buka kayitoo dii, wolu ka kayitoolu le taa saayiŋ. I ye kayitoo dii moolu mennu ye, ka i la kayitoolu taa koteŋ. Italy, jamaa le be, Gambia diŋolu mennu la kayitoo be tiɲaa kaŋ Italy saayiŋ, a semboo warata. Système o ɲiŋ bee falenta le. So, meŋ be jee, Gambia fondinkoolu mennu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko meŋ be Europe jaŋ, so naata kafu ɲoo ma. Ŋa WhatsApp group o soto, ŋa committee le soto jee, ka a yitandi ko meŋ be ke kaŋ teŋ. Because wo committee faŋo ko niŋ i naata a jiibee jamaa baa be jee, wolu n si a fo alhamdulillahi kayitoo be i bulu le, bari doolu fanaŋ be jee kayitoo te. So naata a jiibee ko meŋ be ke kaŋ saayiŋ teŋ, a maŋ ntelu favour. Gambia diŋolu be taa kaŋ ɲaameŋ teŋ, ɲiŋ maŋ ke way ti. Aduŋ, so, mansakundaa fanaŋ ka meŋ fo moolu ye, Pa, ka a fo haa, i ka mennu murundi naŋ, like, i ka ke criminalolu le ti, i be drug dealing le la, Pa, nte lafita wo le fo la moolu ye, wolu te tooɲaa kuu ti. Je, i ye a loŋ n fanaŋ ka wo moyi le, ka a fo, i ye a loŋ niŋ i be Germany, i maŋ kuu ke, kuu te i la, i ye mennu murundi naŋ bandiyolu loŋ. Wo duŋ, wo kuwo be laariŋ ɲaadii le? Ɲiŋ ne maŋ, yoo, ɲiŋ ne be jee meŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a kuwo kono. Because Germany jaŋ, niŋ i ye Gambia diŋolu jiibee Germany jaŋ, we have 30 something thousand Gambians meŋ ye a loŋ ko a be live in Germany. 30 something thousand o, niŋ i naata Italy jee, 50 something thousand le be jee, wo bee te ke noo la, moolu be jee le mennu ye a loŋ ko wolu nene maŋ I ka ɲiŋ nombalu meŋ bee fo, ɲinnu bee taata niŋ back way le, i be wolu le fo kaŋ teŋ. Ɲiŋ bee naata kooma siloo le la, ɲiŋ bee be sunkuroo le kono. So, niŋ mansakundaa ka a maloŋ niŋ hani a tara moo 50000 dammaŋ ne mu. Moo 2500 meŋ Germany ka a fee meŋ murundi naŋ, niŋ i ye wo murundi Gambia bii. Mansakundaa mun ne, wolu be mun ne fo la, mansakundaa, wolu ɲanta mun ne ke la wolu ye? Mansakundaa maŋ meŋ be, mansakundaa fanaŋ ka meŋ fo teŋ, wo le ye a tinna ŋa press release meŋ bondi last time niŋ ŋa Sankare la kumakaŋo jaabi. Ka a fo moolu be jee le meŋ ye a loŋ ko n faŋ yitandi la le, ka a loŋ jumaa le mu, ntelu maŋ suula faŋ yitandoo la, faŋ yitandi, ntelu be jaŋ ka problème meŋ miira n kunna niŋ faŋ yitandoo, wolu maŋ kiliŋ. Wo maŋ ke kiliŋo ti, wo le mu tooɲaa ti. Meŋ be ntelu kuŋo kono, wo niŋ faŋ yitandoo maŋ kiliŋ. Gambia diŋolu le be jaŋ, i be bataa kaŋ ne suutoo tiliŋ. Be loo kaŋ wolu le, n dammaŋolu le be loo kaŋ ɲoo jaŋ ka ɲoo fasa. Niŋ i ye a je ŋa safeeroolu ke mansakundaa ka dulaalu safee, hani saayiŋ n maŋ kuu bondi noo, wo le ye a tinna ŋa n kafu teŋ ko ali ŋa kafu baŋ ŋa demonstration organize Gambia. Gambia bankoo kaŋ. Be jee, haa, n na wuluulaalu le be jee, faalu le be jee, diŋolu le be jee, doolu keelu le be jee, doolu barindiŋolu le. Niŋ ŋa funti baŋ ŋa a yitandi mansakundaa système o meŋ be ke kaŋ jaŋ, a maŋ fee bo, aduŋ diŋolu mennu be banta la, a maŋ tara i fee bo. Demonstration ɲiŋ keta niŋ ne ka baŋ ŋa permitoo ɲiniŋ polisoolu bulu, polisoolu bii faŋo ye permitoo dii, a kuwo diyaamoo siyaata paŋ paŋ. Because n naata ne fo i ye, niŋ i naata jiibee jaŋ, Germany jaŋ, seruŋ ntelu ye demonstration organise Stuttgart jaŋ, demonstration keta, n taata polisoolu ŋa permitoo dii n na. Muŋ ne be a ke na, ite be bankoo meŋ kaŋ, mennu ka i bee murundi la, ite faŋo ko wolu ye maŋ soŋ, n lafita demonstrate la, wolu ye permitoo, wolu ye permitoo dii i la, i faŋo la bankoo duŋ. So ali naata permitoo ɲiŋ soto le. I ye permitoo dii n na le bii. So saama, niŋ ne be jee, ŋa a planndi saama somandaa, talantaŋ moo bee be Westfield, march past ke la jee le, ŋa journalistolu fanaŋ bee kumandi le, kibaari bundaa, because kibaari bundaalu le fanaŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i si kibaaroo ɲiŋ janjandi noo moolu ye. Lafita moo bee le kumandi la, wuluulaa baŋ, dindinkee baŋ, moo bee le, because Gambia bii niŋ i ye a jiibee taamalaalu lemu. Moo jamaa baa le ye ɲiŋ siloo maa naŋ, a siloo bataa warata. Wallahi, wallahi. Moo muŋ dii ye a maa jaŋ, moo bee ye a loŋ ne. Niŋ i ka a fo le ntelu la bataa warata doo taa ti, bari i ka a fo moo maŋ bataa wo kuma ti jee. Fo lafita kuu kiliŋ fanaŋ koyindi la jee, ɲiŋ demonstration o maŋ tara ke kaŋ ko politikoo le. This is not a politics. Niŋ i ko a maŋ ke politikoo ti, ɲiŋ mu ali la baluwo le ti. Ɲiŋ maŋ ke politikoo ti, ɲiŋ mu ntelu bee la baluwo le ti. Aniŋ politiki maŋ ɲoo maa, niŋ meŋ be funti la, niŋ i be taa jee, i si ke noo UDP ti, i si ke noo GMC ti, i si ke noo PURC. Bari niŋ i be taa jee, ali ŋa taa kaŋ kiliŋ ko, n baadiŋolu mennu be Europe, n be loo kaŋ wolu le ye jaŋ, a maŋ ke n naata comme ko politikoo la karoo la, n naata le pour ko, n diŋolu mennu be jaŋ, n naata wolu la, ka wolu le faasaa, ka a yitandi mansakundaa la, mansakundaa si feeroo feere taa noo. Adama Barrow fo a be jari la faŋo ne baŋ, ka wuli Gambia baŋ, ka naa Germany le baŋ, Italy le baŋ. A ye naa, because hani foreign minister la naa ntelu maŋ a support, ate faŋo niŋ a be wuli noo, because president ka wuli dulaa to le ka taa dulaa to. Encore i ka wuli Gambia jaŋ. Kaatu i ka ɲiŋ Gambia diŋolu miŋ fo, wuli 50 niŋ wo be daa wo daa, a ɲanta jari la president o ye la a ye wuli ɲiŋ ɲoŋ kuwo la. A ɲanta jari la a ye taa, wo le be n bulu president o faŋo ye naa, aniŋ mansakundaa le sii jaŋ, i ye a ke dialogue ti, n na banku diŋolu le be ali bulu jaŋ. So bari ka i murundi teŋ, niŋ ali ye i murundi n na bankoo kaŋ. Comme ko a be kacaa noo la ɲaameŋ doroŋ, deportation ɲiŋ si stop noo ɲaameŋ. Fondinkewolu be jaŋ ne, moolu be jaŋ ne, i ka mennu deport, i be karambuŋolu le to, i be meccoolu la, i be i la kuu koteŋolu le la. Nene maŋ maa siiroolu la. Bari comme ko doolu ka, hani kunuŋ ŋa kibaaroo doolu lamoyi, a ye n niyo kuyaa baake, n ka fo a baata la ŋa a ke n na social media page o faŋ, n na Facebook page o kaŋ, because a ye n niyo kuyaa, ka kibaaroo ke ɲaameŋ, ka a fo meŋ be keeriŋ jaŋ, wo ye a tara wo maŋ tara ke. Wo maŋ tara jee. Mansakundaa diyaata baŋ, a kuyaata baŋ, moolu ka meŋ fo Ousainou Darboe le ye a sign baŋ, Mai Fatty le ye a sign baŋ, ntelu moo bee faa le. Ntelu ye mansakundaa le blame. Mansakundaa in general. Mansakundaa in general, because mansakundaa maŋ tara loo kaŋ i la fondinkee le. Paa, Germany jaŋ, moo Gambia diŋolu meŋ bee be jaŋ, Gambia maŋ embassy faŋo soto Germany. Moo 50,000 niŋ feŋ be Italy, Gambia maŋ embassy soto Italy. Italy. Jumaa le ka atolu la kuwolu topatoo? Parce que moo Gambia, moolu be jaŋ, doolu be jaŋ, paa, niŋ i futata wo le jaŋ, Gambia doolu be jaŋ. Because Germany meŋ be wo to, wo mu Germanoolu ti. I ka futa a ma le faŋ, because nte siiɲaa fula ŋa moolu samba a ye a baliŋ. I ka futa a ma le faŋ, i be a diyaamundi la, a be kumoo meŋ fo, a buka hani a la faamu, a buka i faale, because a ye a je le niŋ a be jee to, a be kodoolu dobo kaŋ, n na mansakundaa baajoo kaŋ, a be n na kodoo domo, bari a maŋ tara looriŋ Gambia diŋolu ye. Italy fanaŋ duŋ, maalan keebaalu ye minnu ke jaŋ, the same thing le mu, i maŋ tara looriŋ, mansakundaa ye i ke jee le, bari i maŋ tara looriŋ, et puis councilor meŋ be jee, i maŋ tara feŋ nafaa kaŋ Gambia diŋolu ye. Gambia diŋolu suulata le jaŋ. Senegal embassy be jaŋ, Senegal embassy daa wo daa niŋ jaŋ i tara jee. I ka tara jee le. I ka tara jee le, aduŋ niŋ i futata jee faŋo, i la haajoo keta ɲaa wo ɲaa niŋ i ka a jari. Muŋ na ke ntelu la Gambia te embassy soto noo la jaŋ to? Wo le mu, wo le mu. So, ɲiŋ bataa le be moolu kaŋ jaŋ. So, wo le ye a tinna saama n lafita funti la. Niŋ moo wo moo fanaŋ be funti la ka taa demonstration o la, ŋa dondikoolu soto jee le, print o, moo wo moo futata jee, i be dondikoo soto la le. Ŋa motoolu fanaŋ provide olu jee le, mennu ye a loŋ ko motoolu mennu ye a loŋ ko, like, Brikama, Banjul, Gunjur, wo maafaŋolu la santoolu to ka bo jee ka naa Westfield. Motoolu fanaŋ provide le, comme ko mennu bee ɲanta naa la jee ka naa be Westfield. Ɲiŋ mu Gambia bee kuwo le ti, a maŋ ke nte kiliŋ kuu ti, nte niŋ n na kayitoo le mu, bari doo be jee kayitoo te a bulu. Doo fanaŋ be jee le kayitoo te a bulu. So, niŋ problème o naata, niŋ ŋa a je niŋ wolu be n baadiŋolu muta la, i be i samba la suwo kono, aduŋ i be i samba ɲaama, a maŋ ke silaŋ ti. A be n niyo kuyaa la le, aduŋ wo le be Gambi diŋo fanaŋ bee niyo kuyaa la. Ibrahima. Ɲiŋ ne mu n na, yeah. Ali niŋ moolu diyaamuta le minnu foloo futata, bayiri niŋ i naata a jiibee, repatriation, IOM ŋa miŋ moyi wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i naata rehabilitation o bi jaŋ ne, misaali fee moolu i ka a fo miŋ ye integration fund. So fo moolu minnu ye a loŋ ko i naata, ali niŋ i diyaamuta le, moo ye wo access noo le baŋ ɲiŋ integration fund ɲiŋ? Paa, Waaw, kunuŋ, mennu taata Gambia faŋ, kunuŋ somandaa m be jaŋ nuŋ, kunuŋ somandaa juunoo le, because ŋa post doo ke, doo ye n call naŋ. First, a ka miŋ faŋo fo n ye, a ko n ye 200 le, a ko n ye 200 dollars dii n na. Sorry, dalasi. 200 dalasi. Dalasi 200. Dalasi 200. Ay, m maŋ a loŋ fo 50 euro le mu, fo 2 euro le mu, 2 euro le mu, fo 3 euro, I don't know. N ko a ye, ok, n ko a ye m be a jiibee kaŋ ne. Bari saayiŋ meŋ faŋo ye ntelu jaahali paa, wo 200 dalasoo meŋ diita wolu la. Haa. Wo kodoo, jumaa le ye kodoo dii, because IOM maŋ kodoo dii. Immigration le ye kodoo ɲiŋ dii, kodoo ɲiŋ sotota ɲaadii? Immigration le ye kodoo dii a la, a maŋ ke IOM ti. IOM maŋ kodoo dii, immigration le ye kodoo dii i la, 200 dii i la. Wo immigration aduŋ mansakundaa le ye kodoo ɲiŋ dii i la. Immigration. So bari i ka feŋ sign ne, maybe i be miŋ sign kaŋ i si a je ko kodoo bota daamiŋ niŋ i ye a read noo. Fo i maŋ wolu bee tandi i la. I maŋ sign wo sign yitandi i la, ka a fo a ye ɲiŋ kodoo bota ɲiŋ dulaa kaari de, kebe fuloolu dii i la doroŋ, ka a laa kaŋ i la paasoo to. Ndeysaan. Aduŋ paa, mansakundaa fanaŋ, i ka i baŋ meŋ na ka a fo i la immigration olu maŋ tara tubaabu duu jaŋ, Jamani jaŋ. Paa, tooɲaa ti jee, faniyaa le mu a kuwo ti. So, ali immigration olu be Jamani ne, miŋ ka taa Gambia diŋolu tandi ko tubaaboolu la ko ɲinnu bota Gambia. Mennu be jaŋ. I be jaŋ ne, i te baŋ na, bari immigration niŋ i ye i ɲininkaa Gambia, niŋ i ye kumandi mansakundaa ka balandiŋ na le. Paa, ŋa kumandiroo bee ke mansakundaa la ɲaa wo ɲaandi, mansakundaa maŋ soŋ danku la. Bari biriŋ ŋa ɲiŋ demonstration programme doroŋ ko n lafita demonstration programme, kunuŋ mansakundaa la diyaamu la funtita diyaamu to. Kaatu ntelu la diyaamoo meŋ bee keta nuŋ, i maŋ faale ko haa, kunuŋ i la aliiru la jee. Muŋ ne ye a tinna kunuŋ ko i funtita diyaamu to? Because i ye a loŋ ne saayiŋ, komi ko ŋa a londi i ye le saayiŋ ntelu feere te jee, m be demonstration, m be n niŋ kuyaa yitandi la le, meŋ be n kaŋ fo ŋa a funtindi ŋa a ke, wo le ye a tinna mansakundaa funtita kunuŋ ko i diyaamu to. Bisimilahi. So, ɲiŋ demonstration o be dati la, i ko a be dati la waati jumaa le, saama? A be dati la somandaa, talanta ntelu ye wo dii, bari polisoolu ye statement, polisoolu ye permitoo miŋ dii, ni 11 o'clock le ka je ka taa 11:30. Yeah. So, a munta 30 minutes, i ye 30 minutes dammaa le dii ali la. 1 hour 30 minutes i ye wo le dii n na, ko from 11 o'clock to, sorry, 12:30. To 12:30. So ali be bo la muntoo, ali ye taa muntoo? Yeah. M be bo la, a loŋ Gambia faŋo paa, Westfield. Westfield. A be ke la Westfield aniŋ, I don't know, fo Monument loŋ, m maŋ a loŋ. Westfield Monument fo? Yeah, Westfield Monument. Ok, bari feŋ be ali bulu le ali ɲanta miŋ dii la mansakundaa la. Bayiri niŋ i ye demonstration o ke, i ka kayitoo soto le, ali la ɲininkaaroolu be miŋ to, i ka a fo miŋ ye demand, puru ali be wo dii la miŋ na, atolu be a dii la jumaa la, ali be a dii la président o la baŋ, fo ali be a dii la police o la, fo ali be a dii la immigration o la? Ntelu la demonstration be mansakundaa le kaŋ, immigration niŋ police olu, bari ko ŋa a loŋ ne police olu niŋ immigration olu bee be mansakundaa le kono. I be mansakundaa le kono. Na kumakaŋo meŋ niŋ a be taa kaŋ jee, meŋ mu n na haaju daliiloo ɲiŋ ti jee, n lafita muŋ na dii la mansakundaa la, mansakundaa ye n na kumoolu moyi. I be n jaabi, aduŋ m be suulariŋ ne mansakundaa, kabu ko a maŋ ke demonstration dammaa, m be demonstration, n lafita le niŋ diyaamu te i ye n na kumoolu moyi. Kabu ko banku diŋolu mennu be banta, mennu be bataariŋ, i bota jaŋ ne, bata bankoo kaŋ jaŋ ne. Wo le ye a tinna sometimes bii, around, niŋ Keba Kamara be a la news hour be beŋ ne fo kaŋ. Paa, moolu bataata ɲiŋ siloo kaŋ baake. Moolu bataata de. Bataa keta. One example m be a fo la, Fati Haidara fee, nte a be a la moyi kaŋ, n niŋ Fati Haidara be laariŋ kiliŋ for 3 months, Sabha. Ali be muntoo, Libya? Libya, Sabha. Ŋa a loŋ ali ye sulaa kaŋ fanaŋ moyi, i ye sulaa kaŋ moyi le, Fati ye sulaa kaŋ moyi le. Haa, m fanaŋ ka a balabala, m be keloo kono le, Kari Jallow. Boomoo ka fata n kunna, boomoo ka fata n kunna, fo n na buŋ kono faŋo, m buka lafi ɲoo suutee la. Kankaŋo bulu. Haa. Fati be a kalama, moo koteŋ. So, moolu ye bataa taa, moolu bataata ɲiŋ siloo la le. Moolu niyo kuyabaata le. So, mansakundaa kana naa, niŋ mansakundaa ko a be naa moolu cika la jaŋ ka moolu murundi wo ɲaa. Moo doolu naata jaŋ, wolu futata jaŋ saayiŋ teŋ ne, i maŋ feŋ wo feŋ soto noo faŋ, i maŋ settle noo faŋ, i naata le ka a manage noo rek. I bota Italy naata jaŋ, maŋ doolu be jee, ka naa ka a manage noo rek, mansa ye i muta, a ye i murundi. Paa, aduŋ Jaamanoolu fanaŋ kunuŋ ɲanta full deportation baa le ɲanta ke la kunuŋ, bari m maŋ understand noo, muŋ ne ye a ke na kunuŋ deportation ɲiŋ maŋ ke noo. A maŋ ke noo. Mansakundaa le maŋ Fo na mansakundaalu maŋ soŋ baŋ, fo muŋ ne keta baŋ, m maŋ a loŋ. Bari kunuŋ there should be a big deportation, mass deportation. Bari naata news soto koteke ka a fo Italy kunuŋ ye moo kiliŋ deport jee, Germany fanaŋ ye moo fula deport jee. So niŋ deporting diŋolu niŋ i ka i bo la ka i control, wo le fo a be moolu weak la. Because niŋ mass deportation le mu, wo ka loŋ ne moo bee si funti noo ŋa complain noo a be deportation o. Bari niŋ i ka moo kiliŋ bula, i ka i fayi fulaa kono, moo fula bula, moo fula bula. I ye a loŋ, fo i si jamaa samba naŋ ɲoo la, because moo siyaata baake le, niŋ i ko i be a kiliŋ kiliŋ ke la, i te a baŋ noo la. I te a baŋ noo la, bari niŋ i ye a kiliŋ kiliŋ ke fanaŋ, i be moolu Wo fanaŋ be ali batandi la le, haa, wo fanaŋ. So, ɲininkaari labaŋo, n la feŋ ɲininkaari labaŋo miŋ na, janniŋ n ka i bula, bayiri a fele waatoo taata. Bayiri moolu ka ɲiŋ ne fo ko Gambia mansakundaa maŋ control soto over German mansakundaa niŋ i lafita ali deport la. Saayiŋ, ite ye a miira Gambia si muŋ ne ke noo pour ɲiŋ deportation o kana ke? Wa Gambia si meŋ ke noo, m be wo le mata. Ghana mansakundaa. Haa. Ghana president ɲanta naa la Italy le, bari a ko a maŋ waatoo soto Italy. Haa. Ghana mansakundaa faŋo ne Italy la, a ye Salvini kumandi ko Salvini, president ko a be suulariŋ a la. Salvini wulita Italy jaŋ naata Ghana, niŋ Ghana mansakundaa siita le, ka i la problème, Ghana diŋolu la problème o fo i ye. Fanaŋ be suulariŋ ne la ko, President Barrow a faŋo ye naa, naati naa noo ye feere kotenke noo ye Gambia diŋolu la problème o yitandi, a ye a loŋ ko na bankoo meŋ be jaŋ, niŋ na mi la problème, la bankoo kaŋ be teŋ ne. Niŋ moolu niŋ i muruta dookuu dulaa te nte bulu. Because IOM ka niŋ meŋ be, IOM moo meŋ bee be jaŋ teŋ, IOM kaŋ i te a ke noo la, moolu muruta jaŋ de, meŋ ye a loŋ ko sanji kiliŋ kooma i be jee le, hani saayiŋ IOM nene maŋ transport duŋ wolu kunta ka wolu sponsor. Niŋ moo 2000, moo 100 taata daameŋ, ite moo luulu deemaa woto, 95 wo bee be jee. Ite moo deemaa noo woto baŋ? I maŋ moo deemaa noo woto. Meŋ be lafiriŋ meŋ na doroŋ, mansakundaa ye Gambiyanoolu la solution o loŋ jaŋ backway. Wo lemu tooɲaa ti. Backway maalaŋo niŋ n bataata le. N bataa maa baake le, n bataata, aduŋ hani saayiŋ m be bataa le. I be jaŋ paa, i be jaŋ niŋ sumayaa kono, i buka i laa noo, i ka wuluu, i ka suutoo bee ke boroo ti. Muŋ na ite be dahaariŋ ne baŋ? I ko i buka i laa ali la buŋolu kono, ali ka i laa banta le, wo ye n jaakali le tubaabuduu sumuyaata. Niŋ problème, niŋ i ye i laa buŋ kono, niŋ i naata cika, ite ka taa le. A munta ali be ɲiŋ jihadoo le kono jee. Niŋ jihadoo le be keriŋ. So saayiŋ teŋ doolu fanaŋ be jee, hani saayiŋ teŋ moolu be Germany faŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka lafi funti le Germany faŋ ka muru Italy. I problème. Niŋ i naata Suisse la, Austria saayiŋ, niŋ kayitoo te i bulu Austria maafaŋo, niŋ i taata woto wolu ka i muta prison. 6 months. Wolu ka i samba muta, wolu ka i samba prison. Wolu ka i samba prison, after prison i ye i deport Italy. Walla i ye i muru, Suisse saayiŋ, niŋ i taata woto Suisse kay, niŋ wolu ye i muta doroŋ, wolu ka i murundi naŋ ne back ka i dii Jaamaanoolu la. So moo meŋ be bori, i be bori kaŋ Jaamaanoolu le ka funti noo. So niŋ Suisse naata i muta, wolu ye i murundi i ye i dii Jaamaanoolu la. Muŋ na ite kanata baŋ? I maŋ kana. I maŋ kana. Ɲiŋ ne mu problème o ti. Bisimilla. Mansakundaa be daani la paa, aduŋ m be moo bee fanaŋ daani la, biriŋ Birikaŋ, Gambia daŋ wo daŋ, saama n lafa moo bee funti. Ka a yitandi mansakundaa la, meŋ mu n na problème o ti. Aduŋ m maŋ lafi kele la jee. Aduŋ polisoolu ye wo ke n koleeyandi ma baake problème kuwo, m maŋ lafi baamaa la. Wo ye naa je, hani meŋ si a noo faŋ, hani niŋ i ka sikareetoolu saba i la birikeetoo faŋ, i ye a tu suwo kono. Because n taata jee le, m be taa kaŋ daaniroolu la. Pour mansakundaa ye n na problème o loŋ. Niŋ ite taata jee, problème o ke jee, ntelu le be jaŋ, ntelu le be a bataa kono. So, ite maŋ tara a bataa kono jee. So, m maŋ lafi problème kuu la, m be meŋ daani kaŋ doroŋ, mansakundaa ye n na position o loŋ, mansakundaa si n maakoyi noo ɲaameŋ. So, saama, m be moo bee daani la, moo bee daa wo daŋ, m bee ŋa funti ŋa bee Westfield. Demonstration o ɲiŋ ke, aduŋ atelu journalistolu fanaŋ, because n lafa atelu le fanaŋ ye m maakoyi, because atelu le fanaŋ journalistolu, atelu le si a bondi noo ŋa a yitandi duniyaa la. Ŋa a yitandi i la meŋ be keriŋ, Gambia diŋolu be jaŋ. Paa, sorry de, ŋa waatoo taata, bari ŋa miniti 1 fo i ye. Miniti 1 doroŋ ŋa wo le dii i la. Yaa, kunuŋ ko ŋa niŋ feŋ ko, biriŋ ŋa video bondi jaŋ, tubaaboo meŋ dammaa ye n call jaŋ, paa, n te a kontoo fo noo la. People are there, meŋ ko they are ready to voluntarily ka loo Gambia diŋolu fee ka i deemaa. Muŋ na a ke na Gambia diŋolu dammaa nte daŋ ɲoo deemaa noo la? Wo lemu tooɲaa ti, tubaaboolu be jaŋ fanaŋ kumandi kaŋ ne, they are concerned. Bisimilla. Ŋa i tentu, ŋa i baraka, a baraka baake, m be duwaa la fo ɲiŋ kuwo se daŋ, i si a je ko kaatu ko Gambia diŋolu bii, Gambia la buntuŋo be banta le. Niŋ Gambiyankoo miŋ be banta, niŋ wo maŋ siyaa, to nuŋ jaŋ a problème be siyaa la baake, walla Ibrahima, ŋa i tentu, ŋa i jayi, a baraka baake, a baraka for the update. A baraka. Woto m baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, m be line o yele la.